E^se^ken 1241 wuov pin sou. Douc waac gorngv I^yipv Deic-Bung, 29 zaang. Da'yietv yiemc. Yie mbuo zuqc guaatv mingh. Da'10 hnyangx, 10 hlaax, 11, 12 wuov hnoi, yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc huin hmien mingh douc waac gorngv I^yipv nyei, hungh, Faalo, caux gormx I^yipv Deic-Bung. Da'faam yiemc, gunv gorngv aqv. Oix zuqc gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, I^yipv nyei hungh, Faalo aah! Yie zoux meih nyei win-wangv aqv. Meih se yietc dauh domh jun-baeng, domh jung hungh, bueix jienv meih ganh nyei ndoqv gu'nyuoz gorngv, Naa^aa Ndaaih se yie nyei. Yie zeix daaih. Feix yiemc, Yie, Tin-Hungh, oix longc domh diuc kuangx jienv meih nyei haa^baa, aengx bun yiem meih nyei ndoqv nyei mbiauz naetv jienv meih nyei jiex. Meih nyei yietc zungv ndoqv nyei mbiauz naetv jienv meih nyei jiex. Yie ziouc yiem meih nyei ndoqv gu'nyuoz tor meih cuotv daaih. Yie oix zorqv meih liemh meih nyei yietc zungv ndoqv nyei mbiauz zoi guangc deic-bung-huaang gu'nyuoz. Meih oix ndortv njiec lomc-huaang, yaac maiv maaih haaix dauh siou zunc biopv meih. Yie zorqv meih bun ndau-beih nyei hieh zoih caux ndaamv-lungh nyei norqc zoux nyanc hopv. Wuov zanc yiem I^yipv nyei zuangx mienh ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Meih weic I^saa^laa^en Mienh hnangv diuh luoqc diqc biaav, luoqc diqc biaav mbaaix, biaav mbiaac, luoqc diqc biaav mbiaac. Ninh mbuo longc buoz nanv jienv meih, meih ziouc nauv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv nyei mba'dauh zuqc benx waaic. Betv waaic. Ninh mbuo bueix meih mbuo ziouc nauv mi'aqv, wuotv zuqc ninh mbuo yietc zungv nyei jaaiv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix longc nzuqc ndaauv zoux bun meih. Yie oix yiem meih mbu'ndongx zorqv meih nyei mienh caux saeng-kuv pai guangc. I^yipv Deic-Bung ziouc benx baaic huaang nyei ndau-huaang. Wuov zanc ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Meih gorngv, Naa^aa Ndaaih se yie nyei, yie zeix daaih. Weic naaiv yie caux meih aengx caux meih nyei yietc zungv ndoqv zoux win-wangv, se oix bun I^yipv Deic-Bung benx baaic waaic nyei ndau-huaang. Yiem Mitv^ndon taux Si^e^ni, aengx jiex mingh taux E^ti^o^mbie nyei gapv-jaaix. Maiv maaih mienh nyei zaux fai saeng-kuv nyei deih jiex wuov norm deic-bung. Maiv maaih haaix dauh yiem naaic buangv 40 hnyangx, 12 beiv maanc maaic beiv baaic huaang nyei zuangx guoqv. Yie oix bun I^yipv benx gauh baaic huaang nyei deic-bung. Beiv lungh ndiev yietc zungv baaic huaang nyei zingh, I^yipv nyei zingh zungv gauh baaic huaang jiex buangv 40 hnyangx. Yie oix bun I^yipv Mienh faatv nzaanx mingh yiem maanc guoqv maanc fingx mbu'ndongx. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Jiex liuz 40 hnyangx yie oix siou zunv zuqc nzaanx mingh yiem maanc fingx mbu'ndongx nyei I^yipv Mienh. Yie oix bun I^yipv aengx duqv longx hnangv loz wuov nor, yaac oix dorh I^yipv Mienh yiem ninh mbuo nyei buonv-deic, Mbatc^lotv wuov. Yiem wuov ninh mbuo ziouc benx norm mau nyei guoqv. Beiv maanc guoqv I^yipv se gauh mau jiex nyei guoqv. Yietc liuz maiv haih taaih ganh gauh hlo ganh norm guoqv. Yie oix bun ninh mbuo benx norm faix nyei guoqv ziouc yietc liuz maiv haih aengx gunv ganh norm guoqv. Yietc liuz maiv haih benx I^saa^laa^en nyei zeiv-fun kaux nyei guoqv. Hnangv naaic, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun haih jangx duqv ninh mbuo. Huin mingh, huin nzuonx mingh kaux I^yipv baamz zuiz, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv Tin-Hungh. Nzaangc jieqv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh mborqv I^yipv. 17 yiemc. Yie mbuo ziouc guaatv mingh 27 wuov hnyangx zih hlaax saeng-yietv, yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 18 yiemc, Baamh mienh aah! Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, bun ninh nyei jun-baeng guanh zoux gong hniev taux ninh mbuo weic yietc liuz m'nqorngv njang nzengc. Mouz dauh baeng nyei mba'biei yaac ndortv, tatv nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, ninh mbuo ndortv qaqv mborqv Taalatv wuov zanc, ninh caux ninh nyei jun-baeng maiv duqv haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo mborqv Taalatv nyei fingx-kouv. 19 yiemc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie oix zorqv I^yipv jiu bun Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa. Ninh oix bienh nzengc I^yipv nyei zinh zoih, luv nzengc, caangv nzengc ninh mbuo nyei ga'naaiv, longc zoux ninh nyei jun-baeng guanh nyei fingx-kouv. 20. Yie zorqv I^yipv Deic-Bung jiu bun ninh weic zoux ninh mbuo cuotv qaqv zoux nyei fingx-kouv, weic zuqc ninh mbuo tengx yie zoux. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. 21. Taux wuov hnoi yie oix bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aengx benx jiez daaih, yaac bun meih, E^se^ken, yiem ninh mbuo mbu'ndongx gorngv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.